Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladhi addal amanah wa balaghar risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, sami sehat standeng ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak ibu sekalian, insyaallah kita badhe mlebet teng surat Al-Alaq ayat 6 dugi saterasipun insyaallah. Monggo sesarengan kita waos surah Al-Fatihah, lajeng donga sesarengan, lajeng kita waos surat Al-Alaq. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'aital ladzi yanha 'abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u zabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Shadaqallahul azim.
Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kalau ini kita sampun bahas ayat setunggal dugi ayat gangsal. Nih. Ayat 1 sampai 5 adalah ayat yang pertama kali turun nggih dumateng Kanjeng Nabi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dan seterusnya sampai gangsal menika adalah ayat yang pertama kali turun kepada Nabi Muhammad lewat malaikat Jibril. Ayat saklajengipun ayat 6 dugi ayat 19 menika turunipun boten bibar Iqra nggih. Tapi turunnya itu untuk Abu Jahal. Bapak Ibu pirsa Abu Jahal? Nggih. Kenapa Abu Jahal Bapak Ibu sekalian? Ada Abu Jahal menika salah satu pamanipun Kanjeng Nabi ingkang mungsuhi Kanjeng Nabi. Orang dekat tapi kemudian memusuhi Islam. Ini Abu Jahal. Kanjeng Nabi badhe salat, nek ngerti aku Muhammad lagi sujud, arep tak pidak gulune. Ngoten niku. Mangke teng ayat saderenge kita terus saking gedhingipun kali Kanjeng Nabi nyuwun ngapunten ajeng dipin pidak gulunipun Kanjeng Nabi nek salat nika. Nggih, kita pirsani ayat 6ipun. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla innal insana layatgha. Kalla menurut Imam Qurtubi menika artosipun haqqan, yakin, pasti. Kalla innal insana sesungguhnya manusia la yatgha sungguh melewati batas. Nggih. Bapak Ibu sekalian, menawi wonten kata insan teng Al-Qur'an lajeng ayat menika turunipun teng Makkah napa teng Makkiyah menika artosipun tiang-tiang kafir. Ulang bali, kalau ada kata insan di dalam Al-Qur'an ning ayatipun menika ayat Makkiyah berarti maksudipun menika tiang kafir. Nggih. Menawi turunipun teng Madinah wonten kata insan menika berarti orang-orang mukmin termasuk teng lebetipun. Kita pirsani. Quran menika Al-Alaq menika turunipun teng Mekah. Nggih. Wonten al-insan berarti maksudipun tiang kafir. Yakin haqqan innal insana orang-orang kafir itu la yatgha sampun melewati batas. Togho kula wingi sampun napa nggih kita bahas toghol ma menika kados toya kados air wonten teng gelas luber menika menika disebut togho nggih. Tiang-tiang ingkang luber tiang-tiang udah melampaui batas itu disebut togho nggih. Kita pirsani mangke bagaimana orang yang melampaui batas itu? Napa-napa mawon niku wonten watasipun. Ada batasnya Bapak Ibu sekalian nggih. Kita nika teng donya nggih wonten batasnya. Ini boleh, ini tidak boleh. Nek mboten angsal nggih sampun nglewati. Nggih. Menawi nglewati menika disebut togho. Nggih. Tidak boleh makan barang haram. Oh kok nyicipi. Misalipun nyicipi alah nggur sithik ngaten niku misalipun ngaten niku niku mboten kenging itu namanya sudah melampaui batas nggih mun nglewati batasipun. Tidak boleh makan barang haram, tidak boleh melakukan ini, tidak boleh ini ngaten niku kok piyambake nglampahi berarti piyambake sampun togho. Kita tingali apalagi yang termasuk togho. Ar-ra'ahu istaghna karena dia melihat
dirinya itu merasa cukup. Nah, istaghna dia sinten niku Abu Jahal. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Menawi wonten teng Al-Qur'an napa wonten teng hadis napa mawon cerita tentang Abu Jahal menika sampun melihat orang lain. Tidak boleh melihat orang lain. Oh, sing Abu Jahal iki kowe. Kamu tenenging. Bisa jadi Abu Jahalnya itu kita sendiri. Jangan-jangan saya itu seperti Abu Jahal. Ngaten nika. Tidak boleh ditujukan kepada orang lain. Oh, wonten cerita Abu Lahab misalipun ngaten nika. Jahat ngaten nika. Oh, kowe iki kaya Abu Lahab. Mboten kenging. Tapi dikembalikan kepada diri kita sendiri. Oh, jangan-jangan ada sifat seperti Abu Lahab di dalam diri kita. Ngaten nika. Abu Jahal nggih mekaten. Nggih. Salah satunya itu ar-ra'ahu staghna. Dia merasa cukup ngaten. Menawi tiyang merasa cukup, satu cukup ilmu, yang kedua cukup harta, mboten butuh napa-napa. Tidak butuh apa-apa. Wonten kagungan harta banyak misalipun ngaten nika. Terus kemudian wonten tiyang nawani, kowe butuh iki apa ora? Ngaten nika. Orang kaya sudah mempunyai harta sangat banyak, tabungannya banyak, rumahnya bagus dan sebagainya ngaten nika. Ditawari napa misalipun panci, contohnya panci nggih. Kowe butuh panci ora ngaten? Ora. Ngaten nika. Iku tiyang yang sudah punya harta karena memang tidak butuh. Yang jadi masalah menika, tiyang menika merasa enggak butuh terhadap Tuhan. Nggih, tidak butuh Tuhan. Wonten tiyang ingkang mboten butuh Tuhan. Kedahipun mboten wonten. Kedahipun mboten wonten sedayanipun menika butuh Gusti Allah. Leres napa mboten? Leres, tapi ada orang yang istaghna, merasa cukup. Jadi saya tidak butuh Tuhan. Ngaten nika. Wonten setunggaling riwayat menika, riyin Raja Namrud menika ndamel menara inggil ngaten nika Bu. Inggil lajeng menek piyambakipun menika teng inggil. Lajeng mendhet panah. Mana Tuhan tak panah. Ngoten niku Tuhan menika badhe dibunuh kali piyambakipun menika. Naudzubillah menika. Nika sudah sangat melampaui batas. Angge panah dikiranya Tuhan menika menungso. Nggih. Dia tidak tahu Tuhan itu siapa. Naudzubillah min dzalik. Karena orang itu sudah melampaui batas. Sehingga dia menika merasa tidak butuh terhadap sesuatu. Harta sudah tidak butuh, ilmu merasa sudah cukup, Tuhan juga tidak dibutuhkan malih. Nauzubillah min dzalik nika bahayanipun tiyang ingkang gadah istaghna. Nggih, merasa cukup dengan segala sesuatu yang dimiliki. Padahal wonten-wonten Bapak Ibu sekalian, semua itu masih butuh. Panjenengan ilmunipun kathah nggih kala wingi nggih. Ilmunya paling banyak. Nggih, nek tingkatan menika paling inggil nggih kala wingi nggih. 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 Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan meninggikan orang yang beriman dan berilmu itu beberapa derajat nggih. Kala wingi. Lajeng dipun artosaken wonten teng hadis sepedanipun tiyang ingkang boten kagungan ilmu lan kalih tiyang kagungan ilmu menika 700 tingkatan. 700 tingkatan nggih. 700 tingkatan. Pertama, 2, 3 niku. Jarak satu tingkatan kali tingkatan itu 500 tahun perjalanan. 500 tahun niku bentenipun tiyang ingkang boten kadah ilmu lan tiyang ingkang kagungan ilmu. Sinten sakniki ingkang boten betahaken ilmu? Boten wonten. Semua butuh ilmu. Nggih.
butuh ilmu. Karena ketika lahir kita nika mboten gadah napa-napa. Lahir owek-owek nika pun saged maca tereng. Sudah bisa mandi sendiri, sudah bisa makan sendiri, mboten tereng saged nggih. Semua butuh ilmu, tapi ada orang yang merasa sudah cukup ilmu saya. Itu disebut istaghna. Orang yang kelebihan harta, padahal dia masih butuh harta, tapi dia menganggap saya sudah tidak butuh orang lain. Karena saya sudah cukup maten nika. Karena kekuasaan, saya sudah tidak butuh Tuhan. Ngaten niku istaghna menika bahayanipun nggih. Tiang-tiang ingkang istaghna merasa cukup nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian, inna ila rabbikar ruj'a. Inna sesungguhnya ila rabbika kepada Tuhanmu Abu Jahal ar-ruj'a kembali nggih. Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sinten mawon tiyang ingkang iman, tiyang ingkang boten iman, tiyang ingkang rajin, tiyang ingkang boten rajin, tiyang ingkang sregep salat, tiyang ingkang boten sregep salat, mangke wangsulipun sami. Pulangnya tetap kepada Gusti Allah. Mila disebat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedaya Bapak Ibu sekalian. Mboten kok dume, oh aku sugih Gusti Allah ku beda. Nggih mboten, sami. Nggih. Tiyang ingkang napa naminipun menika nyembah berhala. Mangke nek pejah nggih wangsulipun dumateng Gusti Allah. Mboten kok dumateng patungipun mboten. Mboten. Ruj'a. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maka disebut tarji. Tarji, semua akan kembali kepada Tuhanmu. Disebatakan Tuhanmu, Rabbika. Mboten disebatakan Allah. Mboten inna ilallahir ruj'a. Tapi disebutkan inna ila rabbikar ruj'a. Kepada Tuhan yang memberikan, menciptakan, ngopeni, niku disebut Rabb. Nggih. Beda dengan Tuhan yang dibuat oleh manusia. Nggih, kalau riyen nak Tuhanipun menika didamel saking watu, bahkan saking roti. Gitu. Tuhanipun didamel saking roti Bapak Ibu sekalian, nggih. Jadi kisahipun Umar bin Khattab gitu, damel Tuhan saking roti. Nah, lajeng disembah kali piyambakipun menika. Lajeng jam pinten menika sampun lapar. Nah, lajeng dicuwil. Nah, dicuwil mbok menawi kuping riyin ya ngoten nika. Nah, jadi baru ada manusia memakan Tuhan. Ngene dicuwil dimakan ngaten nika. Dugi lapar lagi dicuwil malih mbok menawi irungipun. Nah ngaten nika. Manusia memakan Tuhan nggih. Mboten logis. Tidak bisa masuk di akal kita nggih. Tuhan yang menciptakan kita tapi justru kita menyembah ciptaan manusia. Ini kelentu nggih. Nah. Dados ingkang menciptakan dan kita akan kembali itu adalah kepada Rabb. Kepada Rabb. Rabb itu adalah sesuatu yang menciptakan kemudian memelihara. Itu artinya Rabb. Memelihara, tidak hanya menciptakan mawon niku Rabb. Semua kembalinya ke sana. Kita bersani. Ara'aital ladzi yanha. Apakah pendapatmu alladzi yang yanha, orang yang mencegah. Mencegah napa? Abdan, seorang hamba, idza shalla, ketika melakukan salat. Nggih. Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, riyin Ka'bah menika
Dereng kados sakniki. Dereng kados sakniki. Sakniki sampun bersih ngoten niku. Riyen tasih pasir. Masih pasir nggih. Dados menawi sujud menika mangke teng mrikinipun menika penuh dengan debu riyin menika nggih. Nah, Kanjeng Nabi menika salat teng Ka'bah lajeng Abu Jahal ningali, apakah kamu itu bersujud kepada Tuhanmu? Ngoten niku. Lajeng dipun bales kalih Kanjeng Nabi. Dibales kalih Kanjeng Nabi, kamu mengancam aku ya, ngoten niku nek bahasa sederhananipun gitu. Oleh karena itu kami akan memanggil semua Nadiah menika golonganku ngoten niku. Nah, setunggal kisah Abu Jahal menika badhe ngancam dengan akan menginjak kepala napa unuk napa nipun niku leheripun, akan menginjak lehernya Muhammad. Kalau Muhammad diketahui sholat di masjid, sholat di Ka'bah, ngoten niku pada dipidak. Leres Bapak Ibu sekalian akan ngindak, tapi ternyata begitu mau mendekat dengan kemarahan, piyambakipun menika kalih nesu, ngoten niku. Lajeng mundur piyambakipun kalih nutupi wajahipun. Mundur melajeng. Nabi Muhammad SAW sujud, piyambakipun menika mendekati. Begitu sudah dekat, menika piyambakipun mundur kali melajeng. Lari ke sana. Lajeng kanca-kancanipun, "Loh, kenapa? Kenapa kamu kok lari? Kenapa kamu lari?" Lajeng piyambakipun menika sanjang, di depan aku dan di depan Muhammad wonten jarak, wonten jugangan. Oh, ngoten niku wonten jugangan, isinipun napa? Isinipun menika api. Oh, dados menika tiyang lintun niku mboten ningali. Orang lain itu tidak melihat, tapi yang melihat adalah Abu Jahal. Masya Allah, dados begitu mau menginjak lehernya Kanjeng Nabi menika pun celak nika langsung lajeng piyambakipun menika kalih nutupi. Ngoten nika wonten teng Imam Qurtubi nggih wonten. Karena apa? Takut dan kepanasan. Ngoten nika. Kenapa kamu lari? Karena ada parit wonten jugangan, isinipun menika api. Ngoten nika. Dia lari dan sangat ketakutan. Nggih. Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wonten ing kisah lintunipun nggih sami. Ketika Abu Jahal menika salah satu peristiwa mengancam Kanjeng Nabi menika. Begitu sudah dekat mau membunuh Nabi Muhammad, piyambakipun menika melajeng. Lari, piyambakipun lari menika. Ketika ditanya, "Ada apa?" "Ono unta arep nyaplok aku." Ngoten niku. Jadi di belakang Nabi Muhammad menika wonten unta turipun. Padahal mboten wonten. Dan untanya itu akan menggigit Abu Jahal. Ngoten nika. Masya Allah, menika perlindungan Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ara'aital ladzi yanha. Apakah bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang? Abdan, melarang siapa? Abdan, seorang hamba. Idza shalla, ketika dia akan sholat di dekat Ka'bah. Ara'aita in kana 'alal huda. Bagaimana pendapatmu orang yang napa namanya pun, orang yang diusir, orang yang dicegah itu 'alal huda, dia dalam petunjuk Gusti Allah. Kanjeng Nabi maksudipun. Kanjeng Nabi itu adalah orang yang benar, orang ingkang sae, yang diberikan huda,
petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Au amara bit taqwa, atau dia memerintahkan orang untuk bertakwa. Memerintahkan orang untuk bertakwa. Masya Allah. Modalipun kita sedaya Bapak Ibu sekalian mangke kepanggih kalih Gusti Allah menika kalih setunggal wonten iman, setunggal wonten iman lan angka kalihipun menika takwa. Nggih. Modalipun mekaten. Iman menika percaya. Kita percaya wonten Gusti Allah. Niku modalipun. Lajeng wonten takwa. Nggih. Wonten ing setunggaling hadis, iman itu nyun ngapunten kalau di ibarat manusia menika telanjang. Nyun ngapunten. Iman itu telanjang. Nggih. Lalu diberi pakaianipun menika takwa. Nah, jadi manusia itu tidak mempunyai pakaian, kemudian pakaianipun menika takwa. Jadi pakaian ingkang paling sae itu adalah ketakwaan. Nggih. Wonten sakniki tiyang nika berpakaian ning mboten nganggo takwa. Tidak takwa, nggih. Pakaian dijahit dereng rampung pun nggih. Nggih, nah. Wonten suwekane dugi nginggil, ngaten niku wonten Bapak Ibu sekalian nggih. Napa tiyang putri nika inggil ning pakaiane nggur setengah meter. Nggih wonten ngaten niku. Niku dereng dados teng penjahitipun pun nggih. Niku bukan pakaian takwa. Pakaian takwa itu yang pertama menutup aurat. Nih, menutup aurat. Ingkang angka kali menika keindahan, untuk keindahan. Ini estetika, nggih, untuk estetika. Niku keindahanipun wonten ning auratipun terbuka, malah salah. Nggih. Dados nika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Dados Kanjeng Nabi menika ngajaraken takwa. Persiapan kita kepanggih kali Gusti Allah. Au amarabit takwa, ngajaraken ketakwaan supaya menjadi bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Inna khairaz zadit taqwa. Sesungguhnya pakaian yang bagus itu adalah pakaian ketakwaan. Nggih. Takwa menika kita nglampahi sedaya perintah-perintahipun Gusti Allah. Lajeng nebihi napa-napa ingkang dipun larang kali Gusti Allah menika takwa. Nggih. Terus Kanjeng Nabi ngajaraken takwa menika. Umar bin Khattab menika ditangleti, ya Umar, bagaimana kalau kamu itu berjalan teng dalan menika wonten beling, wonten paku, wonten napa nggih? Ri ngaten nika. Lajeng Umar ngendika, saya berhati-hati. Lajeng Umar ngendika, itulah takwa. Dados nglampahi gesang teng donya menika kedah atos-atos. Atos-atos menika ingkang disebut takwa. Iki entuk, iki ora entuk. Ini boleh berarti saya lakukan. Ini tidak boleh jangan dilakukan. Itu yang disebut takwa. Nggih. Makan yang haram ini tidak boleh. Minuman keras tidak boleh, jangan. Nggih, itu takwa. Nggih. Ini halal kita makan pikantuk, itu takwa. Ngoten nika. Jadi takwa menika wonten batasanipun. Ini takwa, ini boleh, ini tidak boleh. Mekaten. Itulah yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, ketakwaan. Nggih. Kanjeng Nabi yang mengajarkan ketakwaan. Kita lajengaken, ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Bagaimana pendapatmu orang yang mencegah, orang yang menginjakkan kakinya di lehernya Muhammad itu adalah kadzdzaba, orang yang berdusta, wa tawalla, dan memalingkan kebenaran. Nggih. Wa tawalla. Abu Jahal kira nopo setunggal sederek
paman lho, pamanipun Kanjeng Nabi. Nggih. Ingkang ngokali Mekah menika mboten ageng zaman rumiyin nggih. Artinya dia sebagai tetangga. Tapi iman menika mboten mlebet Bapak Ibu sekalian. Karena tidak diberikan hidayah oleh Gusti Allah. Masya Allah. Milo hidayah menika Bu hidayah. Milo hidayah menika mahal Bapak Ibu sekalian. Hidayah menika mahal. Nggih. Nyun ngapunten Bapak Ibu sekalian. Wonten tiang-tiang ingkang griyanipun menika celak masjid. Kinten-kinten nek adzan menika dugi mboten? Dugi. Hayya 'alas shalah. Kedengaran Bapak Ibu sekalian. Niku abot banget badhe teng masjid. Abot Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena tidak diberikan hidayah. Kita mboten, panjenengan wonten ingkang saking mriku nggih, tepi nggih. Oh, jauh. Azan mawon alit kedengarannya, tapi kita punya hidayah. Diberikan hidayah oleh Allah. Datang sholat subuh, datang pengajian, datang sholat zuhur, terus ngaten nika karena hidayah. Hidayah itu mahal. Awis Bapak Ibu sekalian. Nggih. Awis. Banyak orang yang tidak mempunyai hidayah. Walaupun tempat tinggalnya dekat dengan tempat ibadah, tapi karena tidak diberikan hidayah, dia berat sekali datang ke masjid. Yeah. Masya Allah. Hanya dengan datang ke sini, saya nggak mau datang ke masjid, nggak sandal hilang. Nanti orang itu akan dicari daripada sandalnya yang hilang, tidak apa-apa. Yang khawatir adalah namanya itu yang hilang dari masjid. Mboten wonten naminipun, mboten wonten catatanipun. Oh, Masjid Patok Negoro. Wonten warga niki. Oh, ora tau nang masjid. Ngoten niku malah langkung bahaya. Nek sandal paling nggih 100.000. Mboten napa-napa lah nek ical. Daripada nama kita itu dihapus dari daftar. Nggih, wonten ngajeng Gusti Allah, ini jamaah Masjid Patok Negoro. Wonten nami sinten. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Kalau nama kita dihapus, tidak termasuk golongan orang-orang yang baik, malah bahaya. Nggih. Kalau sekedar sandal yang hilang mboten napa nggih. Niki mboten usah ical nggih. Baik Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Bagaimana pendapatmu orang yang kadzdzaba, berdusta, wa tawalla, dan memalingkan. Wonten kali kadzdzaba menika perbuatan lisan. Nggih. Wa tawalla menika perbuatan fisik. Nggih. Imam Qurtubi ngendika Abu Jahal menika perbuatanipun kalih yang napa naminipun menika yang melarang Nabi menika setunggal pangandikan ucapannya kadzdzaba, berdusta. Yang kedua watawalla menika melengos napa melengos nika nggih, dia memalingkan. Jadi dua sudah lengkap nggih. Kadang-kadang wonten tiyang ingkang kadzdzaba, berbohong. Tapi mboten watawalla, mboten melengos nggih. Wonten tiyang ingkang melengos, tapi piyambakipun menika mboten kadzdzaba nggih. Abu Jahal kekalihipun. Dia sudah berbohong dan dia sudah memalingkan dari kebenaran. Kekalihipun lengkap. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini penyakit nika, penyakit bahaya. Dumateng kita Bapak Ibu sekalian. Nggih. Hampir semua kejahatan itu mulainya itu dari kebohongan. Dari kebohongan nggih. Semua kejahatan itu dimulai dari kebohongan. Wonten tiyang mendet pelem. Kok tadi pelem ya pokoknya. Karena wingi peleme Pak Jamal Ical. Mboten ning.
Wonten tiyang mendhet pelem misalipun ngoten nika. Ditakoni iki peleme sapa? Pelemku. Sudah bohong satu. Nggih, sudah bohong ngoten nika. Lajeng dioyak malih, kowe golek saka ngendi? Saka pasar. Bohong kedua ngoten nika. Semua kebohongan menika badhe ditutupi menggunakan kebohongan teras ngoten nika. Semua kejahatan akan ditutupi kali kebohongan. Okay. Tiyang ingkang korupsi menika nyun ngapunten bahasa kasaripun menika maling. Nika lak maling janipun nika nggih. Maling itu dia akan menutupi nggih kejahatan korupsinya itu dengan kebohongan, membuat data yang berbeda. Padahal uangnya itu masuk teng kantong gitu, menutupi dengan kebohongan. Diperiksa teng pengadilan, sungguh aku tidak korupsi. Kebohongan kedua. Tenteras Bapak Ibu sekalian, selalu akan menutupi dengan kebohongan. Jadi kebohongan itu sangat bahaya. Mulainya dari kebohongan, nanti akan ditutupi dengan kebohongan terasipun. Abu Jahal melakukan dua hal. Satu, kadzdzaba, engko kalih watawalla. Antara kejahatan lisan. Milo lisan menika bahaya sangat ya. Lisan itu berbahaya sekali. Kalau kita tidak mengatur hifdzul lisan, menjaga lisan, itu kadang-kadang lisan itu mboten saged dikontrol. Ranten ilat menika tidak mempunyai tulang. Nek wonten tulangipun angel mangke dikira. Nggih. Suka berbohong karena memang nika didamel menika kali Gusti Allah menika fleksibel. Saged dipun obah-obahke pundi-pundi mawon. Enjang ngendika napa sore pun benten malih. Lah ngaten niku. Ini adalah lisan nggih. Harus dijaga lisan itu. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken. Alam ya'lam bi annallaha yara. Bukankah dia mengetahui bi annallaha sesungguhnya Allah yara nika melihat. Nggih. Gusti Allah menika pirsa napa-napa mawon. Abu Jahal melakukan kebohongan nggih pirsa. Abu Jahal watawalla menika nggih pirsa. Nggih, semua yang dilakukan oleh Abu Jahal itu Gusti Allah pirsa. Mari kita perlebar. Kita menika dipun pirsani Gusti Allah setiap saat. Nggih. Ke masjid wonten CCTV. Nggih Bapak Ibu sekalian nggih, wonten CCTV. Menika ingkang jamaah sinten wonten teng komputer menika. Wonten. Ning CCTV menika menawi kabelipun dicokot tikus mboten saged ngrekam. Nggih, misalipun apa rusak atau ada sesuatu tidak bisa merekam perbuatan kita. Ini Gusti Allah mboten. Di mana saja kita disaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Niku pentingipun mekaten. Kalau kita merasa wonten Gusti Allah, kita menika mboten badhe nglampahi ingkang awon. Nggih. Kalau kita merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak akan melakukan kejahatan walaupun itu kecil. Nggih. Tapi nek tiyang nek mboten merasa ada Gusti Allah, menika napa-napa dilampahi akan dilakukan. Nggih. Karena merasa saya itu hidup ya bebas, hidup itu di dunia ya untuk menikmati kesenangan. Cara sakniki hedonis, nggih, melakukan apa saja yang ya semuanya itu boleh. Ngaten niku karena dia merasa tidak diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mboten memahami ayat menika. Masya Allah, naudzubillah. Alam ya'lam bi annallaha yara. Nggih. Seharusnya kita menika mengertos bahwa semua yang dilakukan oleh kita
dilihat oleh Gusti Allah. Semuanya itu dilihat oleh Gusti Allah. Monggo. Nah, itu tadi Abu Jahal berlari karena ada kisah yang menerangkan melihat khimar besar sekali dikejar oleh khimar itu, yang mana itu? Nggih. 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 Wonten setunggal kisah yang lain. Kisah yang lain waura saya sampaikan bahwa ada kisah terkait dengan ayat ini menika. Abu Jahal lari karena ada parit, nggih. Ada parit, kemudian di dalamnya ada api. Ini kaitanipun kalih ayat abdan idza shalla. Nggih. Tapi ada ayat yang lain yang mengatakan Abu Jahal juga lari ketika ada khimar atau unta. Menurut riwayat itu unta, lari mau dicaplok. Karena ada orang Yahudi itu ngutangi Kanjeng Nabi. Nabi menika nate utang kalih tiyang Yahudi. Nate utang kalih tiyang Yahudi, lajeng tiyang Yahudi menika nagih kalih Kanjeng Nabi. Ning dereng wekdalipun belum sampai jatuh tempo. Nah, misalipun dina Rebo ngoten nika, dina Selasa pun nagih. Nah, ngiten critanipun. Lajeng tiyang Yahudi menika karena merasa bersalah ngundang Abu Jahal. Gawe bolo ngoten nika. Supaya ada orang yang nguat-nguati ngoten nika. Lajeng karena memang dia bersalah dan orang Yahudi juga bersalah ngoten nika, lajeng begitu datang kepada Nabi dengan yang kasar, tapi kemudian Gusti Allah paring unta mboten ketinggal. Mboten ketinggal, kemudian Abu Jahal lari ngoten nika. Wonten kisahipun. Nggih. Mekaten Bapak nggih. Nggih menika Bapak Ibu sekalian, kita lajengaken. Kalla la illam yantahi lanasfa'am bin nasiyah. Kalla, sekali-kali tidak. La illam yantahi, jika Abu Jahal itu tidak menghentikan perbuatannya, lanasfa'am bin nasiyah, akan menarik ubun-ubunnya. Oh. Terus nek Abu Jahal arep nerus-nerus ke, ajeng nerus-nerus ke napa naminipun perbuatanipun menika lanasfa'am. Nasfa'am bin nasiyah. Nasiyah menika wonten teng Imam Qurtubi disebataken menika rambut yang ada di atas kepala nggih. Ubun-ubun nggih. Nek cara kita ubun-ubun lah gampilnya, akan ditarik ubun-ubunnya. Nggih. Masya Allah. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Wonten tiang-tiang Quraisy datang kepada Nabi Muhammad. Salah satunya Abu Jahal. Muhammad, tolong buatkan kami gunung Mekah itu jadi emas. Nanti nih gunung teng Mekah menika jadi emas. Nanti nih kalau kamu bisa menjadikan dia itu emas, kami akan beriman. Nanti niku boleh alasan mawon janipun. Aslinipun nggih mboten. Lajeng malaikat Jibril mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng malaikat Jibril ngendika, "Ya Muhammad, engkau dititipi salam dari Allah." Ngoten niki Bapak Ibu sekalian. Andaikan kamu mau besok pagi gunung menika dados emas. Nek Nabi Muhammad kersa, nek kanjeng Nabi purun. Ngoten niki Bapak Ibu sekalian. Kalau andaikan Nabi Muhammad bilang kali malaikat, oke, malaikat Jibril ngoten nika. Dadi emas, dados emas. Sak gunung lho Bapak Ibu sekalian. Oh panjenengan kantun nyuwil ngoten nika. Kantun nyuwil wis. Monggo setunggal gram menika pinten tapi. Mun awis nggih. Masyaallah gunung nika dados emas. Kalau Nabi Muhammad mau besok pagi akan jadi emas gunungipun. Lajeng malaikat Jibril ngendika, Gusti Allah nggih titip akan memberikan taubat
akan menerima taubat dan rahmat. Ngaten nika. Lajeng Kanjeng Nabi menika ngendika, saya memilih taubatnya diterima dan rahmatnya itu diberikan. Ngaten nika. Dados milihipun boten si emas. Bapak sekalian. Dados pilihanipun kalih, satu gunung jadi emas, napa tobatnya diterima. Pilihanipun Kanjeng Nabi ingkang tobat menika. Nek kita cobi Bapak sekalian. Diken milih sik pundi panjenengan? Nggih. Nggih, panjenengan misalnya pun diken milih dapat Pajero. Pajero. Nggih. Napa tobatnya diterima kali Gusti Allah? Oh, nek tiang Jawi malah saya pilih dua-duanya Pak Jamal. Wong pilihan kok dipilih loro-loro. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad nika milih tobatipun ditampi kali Gusti Allah. Artinya tobatnya kalaupun Abu Jahal mau bertobat itu akan diterima oleh Gusti Allah. Masya Allah. Nika Bapak Ibu sekalian. Ning mboten. Nih Abu Jahal. Terus tiang-tiang Quraisy menika pikiranipun menika pikiran dunya mawon. Gunung dari emas, kekayaan, harta, memiliki unta beratus-ratus kata nika. Mboten mikir ke ingkang mboten ketinggal. Tidak memikirkan sesuatu yang tidak kelihatan. Nggih. Surga mboten menate dipikirke ngaten nika. Nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Lanas fa'am bin nasiyah akan menarik bin nasiyah ubunya. Tegesipun dipejahi kali Gusti Allah. Kita nika menawi tiang pejah nika nyawanipun ditarik saking pundi? Saking suku napa saking sirah? Minggah nggih Bu nggih. Terus dari kepala nggih, tariknya dari kepala. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian nggih. Mila biasanipun tiang ingkang nembe pejah menika nginggilipun tesih anget, ngandhapipun teng sukunipun menika sampun anyep nggih, sampun anyep biasanya mengatakan karena memang lepasnya nyawa itu dari ubun-ubun. Nah, ngoten ditarik nggih. Yang kedua, biasanipun nyuwun ngapunten orang meninggal itu mripate melihat ke atas nih biasanipun karena dia menyaksikan nyawanya itu keluar. Nyawanya keluar. Nggih, mekaten. Mila biasanipun menika biasanipun kedah ditutup. Nah, ngaten nika. Nah, Bapak Ibu nika belajar nutup mata. Nanti nggih belajar untuk berani menutup mata piantun ingkang sedo nggih. Nggih Bapak Ibu sekalian ingkang kalih hormati sekedhik mawon. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian, nasiyatin kadzibatin khati'ah. Ubun-ubunnya siapa? Ubun-ubunnya orang yang kadzibah, berbohong. Khati'ah dan durhaka. Nggih. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Ubun-ubunnya orang yang kadzibah. Na'udzubillah min dzalik. Kadzibah menika ngaten. Orang yang berbohong niku namine kadzib. Kadzaba menika berbohong. Tapi tiang-tiang ingkang berbohongipun berulang-ulang wonten alifipun kadzibah. Nggih. Tiang sing bohongipun sepisan nika kadzaba mawon, berbohong. Telah berbohong menawi berulang-ulang iki bar iki goroh iki karo iki goroh terus nika disebut wonten alifipun kadzibah. Nek tiang-tiang tak serat nggih nyun sewu sedikit. Kadzaba atau yukadzibu menika bohong. Nek mbun nglampahi bohonge mboten sepisan tok nika wonten alifipun
Kadzib. Kadzaba, kadzib, tukang goroh. Nah, mun nek disebut tukang menika nggih. Tukang ini status tukang niku nggih angel. Nah, mangke wonten malih niku ingkang disebut wonten tasydidipun kadzabun. Nah, kadzabun. Musailamah al-kadzab sak dhuwure tukang goroh. Nah, ngoten niku. Musailamah menika wonten tiyang ngaku nabi Bapak Ibu sekalian, asma Musailamah. Julukanipun al-kadzab karena sak dhuwure goroh piyambakipun menika. Hei Muhammad, ngoten niku. Apa yang sudah turun kepada temanmu itu? Turun kepadaku itu ayat tentang al-fil. Lajeng piyambakipun mikir Musailamah menika ingkang ngaku nabi menika, oh kepada aku juga turun ayat yang hampir sama. Apa turunnya? Al-fil malfil wa ma adraka malfil lahu dzambun tawil wa hurtumun nabil. Gajah, apakah kamu tahu tentang gajah? Gajah adalah yang mempunyai belalai panjang dan telinga lebar. Sampun ayatipun. Niki ayatnya Musailamah al-Kadzab. Tok men ayat ngaten ngaku-ngaku. Karena berbohong dia disebut al-Kadzab. Orang yang bohong nggih. Bohongnya di atas bohong mati. Wonten tasyid masyaallah nika. Kadzibah nggih niku wau. Kadzibatin khati'ah dan durhaka. Masyaallah naudzubillah min dzalik nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Falyad'u nadiyah. Falyad'u, biarkan dia memanggil nadiyah. Nadiyah menika kelompok. Ngaten. Tiang-tiang Quraisy menika riyin biasa berkelompok-kelompok. Biasa berkelompok-kelompok nggih. Kelompok itu biasa disebut sebagai nadwa. Nadwa menika kelompok nggih. Kelompoknya itu disebut nadiyah nggih, kelompok. Abu Jahal menika nek kalih dibandingi kalih Kanjeng Nabi, kinten-kinten wekdal riyin menika pengikutipun kathah pundi? Pengikutin Abu Jahal apa pengikutipun Kanjeng Nabi? Wekdal riyin. Abu Jahal Bapak Ibu sekalian, Abu Jahal ketika ayat ini turun, Abu Jahal kathah pengikutipun. Banyak pengikutnya Abu Jahal. Kekayaan Abu Jahal. Nggih. Napa malih misalipun harta jelas Abu Jahal, Kanjeng Nabi mboten. Ngoten nika. Bapak Ibu sekalian, kaya Abu Jahal, terpandang secara sosial. Ngoten nika. Sakniki misalipun zaman sakniki panjenengan teng mriki wonten Abu Jahal lan wonten Kanjeng Nabi Muhammad. Panjenengan badhe nderek sinten? Sinten, Bu? Nderek Abu Jahal napa nderek Kanjeng Nabi Muhammad? Kanjeng Nabi boten kagungan napa-napa lho. Piyambakipun penggembala. Gitu. Abu Jahal sugih, nggih. Wonten pengikutipun kathah. Kok mboten nderek Abu Jahal mawon? Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ternyata yang menyebabkan orang ikut itu karena iman. Karena iman dumateng Gusti Allah. Diece tiang-tiang ingkang melu Kanjeng Nabi menika. Bilal menika budak. Nggih, budak. Melu Kanjeng Nabi. Oh, orang yang masuk Islam itu adalah orang nyun ngapunten kere-kere. Ngoten niku Bapak sekalian. Orang yang miskin-miskin. Sementara konconipun Abu Jahal menika sugih-sugih standan. Nggih. Orangnya hebat-hebat, top-top menika.
Nah niku wau menawi wonten sakniki Abu Jahalan Kanjeng Nabi panjenengan milih Kanjeng Nabi nggih. Milihipun Kanjeng Nabi Muhammad masyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, faliyad'una dia, biarkan dia memanggil kanca-kancanipun, memanggil teman-temannya. Sanad'uz zabaniyah. Kami akan memanggil Gusti Allah ingkang ngendika az-zabaniyah. Az-zabaniyah menika malaikat zabaniyah. Nggih. Malaikat zabaniyah nika sinten Pak Jamal? Kok ana malaikat zabaniyah? Ngerti kok ya malaikat Jibril, Israfil, Israil, Malik, Ridwan lan saterasipun wonten sedasa nggih. Kok wonten malaikat zabaniyah? Nggih, Bapak Ibu sekalian, malaikat menika kathah. Jumlahipun kathah nggih. Wonten ugi malaikat rahmat nggih, memberikan rahmat, memberikan kasih sayang. Menika zabaniyah. Zabaniyah menika setunggal riwayat ngendika menika malaikat Malik. Malaikat Malik. Malaikat Malik menika penjaga neraka, Bapak Ibu sekalian. Wonten riwayat lintu ugi mboten disebataken asmanipun ning kriterianipun napa malaikat zabaniyah menika malaikat yang sudah diambil oleh Allah kasih sayangnya. Mboten tidak punya kasih sayang. Tego. Terus kejem ngoten nika. Tidak mempunyai napa naminipun menika nggih tidak punya belas kasihan nggih. Belas kasihanipun menika sampun dipundhut kali Gusti Allah. Dadi pokok men nyiksa nggih nyiksa ngoten nika. Nika wonten Imam Qurtubi ngendika mekaten. Nggih, terus malaikat zabaniyah itulah yang akan menyiksa Abu Jahal menika. Nauzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Kita lanjutkan kalla la tuti' kalla, sekali-kali jangan la tuti', jangan mengikuti dia Muhammad, jangan mengikuti Abu Jahal itu, tapi wasjud, maka bersujudlah, waqtarib, dan dekatkanlah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada sunnah ketika membaca ayat sajdah kita diminta untuk bersujud nih, di dalam salat maupun di luar salat. Nggih. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sebagian riwayat mengatakan sujudnya membaca donga niku wau. Sebagian riwayat mengatakan bahwa sujudnya membaca apa? Sujudnya membaca bacaan sujud biasanipun. Nggih. Ada dua versi, dua pendapat nggih. Monggo. Ning misalipun dados imam kedah sanjang rumiyin kali makmumipun Bapak Ibu, mangke teng rakaat setunggal mangke wonten sujud tilawah. Nggih, sujud tilawah. Sampun kok ngerti-ngerti kok sujud, oh imam kok salah ngaten nika, lajeng dikeploki kali ibu pira kanten niku. Napa Bapak-bapak subhanallah, subhanallah gitu. Karena tidak bilang dulu, jamaahnya enggak tahu. Di luar salat menika nggih kenging misalipun membaca Al-Qur'an kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, lajeng sujud. Lajeng sujud sajada wajhil ladzi khalaqah. Niki sunnah-sunnahipun. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kesimpulanipun yang pertama adalah kita diminta untuk memperbanyak ilmu. Ayat 1 dan ayat 5 itu berbicara tentang ilmu dan keagungan orang-orang yang mempunyai ilmu, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, jangan sampai di dalam diri kita itu ada sifat-sifat togho, sifat yang berlebihan, atau istaghna, merasa tidak butuh terhadap Tuhan. Niku sifat aneh yang ada di dalam diri manusia. Semua makhluk itu butuh dengan Tuhan. Hanya orang yang berbesar kepala, sombong,
tidak butuh kepada Allah Subhanahu wa taala, naudzubillah min dzalik. Kemudian yang ketiga adalah bagaimana contoh dari Abu Jahal yang tidak membela Islam, memusuhi Kanjeng Nabi, memusuhi Islam, nanti akan mendapatkan siksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Didatangkan malaikat Zabaniyah, malaikat yang sudah tidak mempunyai kasih sayang, dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala kasih sayang di dalam dirinya, sehingga nek wong salah diberikan siksaan dengan sekuat-kuatnya sesuai dengan perbuatanipun waktu di dunia. Makaten Bapak Ibu sekalian, wektalipun sampun telas, kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.